Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo saudaraku semua, kita mancing lagi dan bertemu lagi. Hari ini saya mau mancing ikan wader dengan spot di sungai kecil dengan umpan racikan tempe. Oke, yuk kita mulai mancing. Bismillahirrohmanirrohim. Ya, strike perdana. Ya, water. Strike kedua. Ayo, ayo le. Ai, mantap. Ini yang ketiga. Hmm. Yang keempat. Yang ke 5. Wah, uceng. Yang ke-6. Yang ke-7. Apalagi nih? Wah, uceng lagi. Tuh, mantap. Lanjut. Yang ke-8. Yang ke-9. Uceng lagi, sudah. Uceng.
Yang ke-9. Water lagi. Ya Allah saudaraku, kecilnya. Segini saudaraku. Wah, ini harus dirilis ini. Aduh, mak, kecil banget. Saya rilis lagi. Yang gede. Ini yang ke 10 kali ya. Mantap babon. Babon. Yang ke-11 saudaraku. Waduh, jatuh. Kalau ini udah besar ini. Wah. Aduh, udah biasa nih, sudah gede. Ini saudaraku, yang atau yang 11 atau yang 12 tadi. Udah dulu ya saudaraku, lain waktu kita sambung lagi karena kan mendung mau hujan kelihatannya, takut banjir, kita jaga-jaga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap.